Hi guys, I hope all of you are doing great. Etia sob manu para jani ase festive season start hoi jabole ase. Etu karne etia Apex Mahindra Dimapur khan para Mega September Rush tahan la kunba gari khan te etia ekdam bhal bhal offers khan di ase. Etu moi apni khan ke etia etu video para share kuribo and apni khan morom kurina etu video tu khali sai he nohoi, hoile bi apni khan la nijor friends, families, WhatsApp group ene khan te share kuri dise koile ki jane kunba khan gari kinibole plan kuri thaka khan tu bishi helpful hobo de etu video para. Etu karne morom kurina apni khan etu video share kuri dise koile aru bishi khushi pabo de koina etu bi moi first te apni khan ke janai di ase. So etia moi apni khan ke gari kuntu kuntu te offers khan ase, moi apni khan ke etia ekdam short para apni khan ke janai di ase. First te ase yate Thar. Thar etia Thar te four wheel and two wheel drive te cash discount 1,50,000 ase de. Etu ekdam bhal offer ase etu. Apni khan etia Thar three door kinise koile bishi bhal hobo. Kile mane top variant te ase de, LX te. Apni khan ke etu 11,35,000 para start ase ex showroom tu after discount ase de etu. And aru etu la opor te Thar Earth Edition koina ase. Tate tu 1,90,000 cash discount thakibo de koina etu first moi janai di ase. And second tu ase Scorpio Classic te benefit up to 1,20,000 thakibo. Bolero Neo te benefit up to 1,24,000 thakibo. Bolero te up to 1 lakh thakibo. Scorpio N te benefit up to 80,000 thakibo. XUV 700 te benefit up to 40,000 thakibo. And after that, aru ambulance te benefit up to 1 lakh thakibo de. Ambulance matlab etu ambulance ase. Tate ambulance bitor te ki ki facilities khan thake, etu khan bi tate olop solop thakibo. Etu company fitted ahe. To etia moi apni khan ke gari koi dia khan, etu khan te offer benefit thakibo. And different different variants la opor te he aru offers khan toh alag alag ase de. Moi etia apni khan ke etia video te share kura toh etu ekdam specific gari khan la ase. Hoile bi different models la opor te he aru different category, like different offers khan thakibo de koi kena moi etu bi janai di ase. Apni khan confusion nakhabi, kile mane ekta gari te different variants khan thake. To sob variant te bi etu offer benefit tu thakibo enika nohoi, hoile bi alag alag variant la hisab te alag alag offer benefit thakibo de koina etu bi moi apni khan ke clearly janai di ase. And apni khan jodi etia moi benefit koi dise, hoile bi kunba manu toh bhabi thakibo, moikhan toh cash short ase, poisa eman nai. To apni khan ena bhabana ase koile, apni khan down payment di kena bi apni khan gari toh lobole paribo. Easy SBI in-house finance ase. Description te contact number thakibo, apni khan phone kuri kena documents khan ready lui kena ahishe koile toh apni khan la finance bi juldi hoi jabo and gari bi apni khan juldi lui kena jabole paribo. Etu ekta and screen te etia code ekta ulai ase. Etu code lui kena apni khan jodi showroom visit kuri kena code tu koishe koile apni khan ke special benefit pabo code tu use kurishe koile. And even nohoile bi apni khan phone call kuri kena bi code tu tahan ke share kurishe koile tate bi special benefit pabo de koina etu bi moi janai di ase. So that's all with the video. Video tu jodi helpful or informative lagise koile, do help me to grow, subscribe ABS Pro. Thank you. Let's meet in the next vlog. Thank you so much.